Lɛeslama-inek, lɛeslama-inem ɣer uɣerbaz n Lmasiḥ. Aɣerbaz-agi yella ɣer ɣur-i d targit i ttarguɣ aṭas n iseggasen aya, i walaɣ tura tettali-d ɣer tafat. D akken ad nseǧǧel tidwilin ara ɣ-d-issefhmen tidet yellan di ṛṛuḥ akked lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Tidwilin-agi ad ttemḍefarent ta deffir ta, ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan yerna d ayen ara nṭebbeq. Ɣef wayagi i s-nsemma aɣerbaz n Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad k-id-nenced ad tiliḍ d anelmad, d anelmad n ṣṣeḥ i Ssid d uselmad, Ssid-nneɣ d umsellek-nneɣ, Yasuɛ Lmasiḥ. Deg uɣerbaz-agi ad nɣer 12 n tektabin, mkul taktabt aḥric, ara d-ihedṛen ɣef wayen yellan d lsas n tikli-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Deg uɣerbaz-agi tzemreḍ ad tmarkiḍ iman-ik d anelmad di lsit-nneɣ, s yisem-ik neɣ s yisem nniḍen ara textireḍ. Mi ara tmarkiḍ iman-ik ad tizmireḍ ad d-tessufɣeḍ si lsit-nneɣ timsirin, inadiyen akked isteqsiyen i yellan iɣef ara ɣ-d-terreḍ yerna ad ɣ-ten-id-tceggɛeḍ. Tzemreḍ daɣen ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik akked lmeḥwiǧat-ik. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k ad k-nɛiwen di leqraya-inek u ad d-nerr isteqsiyen-ik. Sidi Ṛebbi ad k-yawi yid-neɣ deg umecwar-agi ifazen, ad tiliḍ deg-s d anelmad i Lmasiḥ. Ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen di tedwilt tamaynut n uɣerbaz n Lmasiḥ. Azul fell-awen i kenwi yellan dagi yid-neɣ di studio d widak i ɣ-d-ittwalin di tiliẓri. Taẓallit-iw d akken tadwilt-agi ad ɣ-tawi i tikkelt nniḍen ad nissin Sidi Ṛebbi s telqayt, yerna ad nefhem asiwel uɣur i ɣ-d-issawal Sidi Ṛebbi. Di tedwilin i iɛeddan, nebda-d yiwen umecwar lwaḥid, nsemma-yas Timad n Sidi Ṛebbi. Nenna-d belli timad n Sidi Ṛebbi d aɛraḍ n tidet, yerna iwulmen i wakken ad t-issineɣ akken yella. Am akken i ttɛaraḍ netta i yi-d-imel iman-is, mačči akken i t-id-xeyleɣ, neɣ i sliɣ fell-as, neɣ hedren-iyi-d fell-as yemdanen. Nekni deg uselmed-agi-nni ad nesɛu tlata yeḥricen. Aḥric amezwaru, acuɣer i ilaq ad t-issineɣ? Aḥric wis sin, amek i ilaq ad t-issineɣ, anda i d-isbeggen iman-is? Ma d aḥric wis tlata, d acu i d-tenna tektabt iqedsen ɣef Sidi Ṛebbi? Anwa amdan i yesɛan ṣṣifat n Sidi Ṛebbi di tektabt iqedsen? Di tedwilt-nni i iɛeddan, nesla-d i tezwart. D tazwart i d-iheddren ɣef Musa mi yettsuɣu i Ṛebbi, yenna-yas: "Bɣiɣ ad k-issineɣ." Dawed iwekked-it-id, yenna-yas: "Bɣiɣ ad waliɣ ccbaḥa-k d lhiba-k." Lmasiḥ, mi akken i yettẓalla fell-aneɣ, yenna-yas: "Nekk mliɣ-asen-d anwa-k, yerna mazal ad ttkemmileɣ ad sen-d-ttemmaleɣ anwa-k, alamma d asmi ara waliɣ ayen urǧiɣ seg-sen yeḍra-d, alamma d asmi ara ten-waliɣ cuban-iyi yerna ččuren s leḥmala-k, daɣen ad iliɣ deg-sen." Yerna Bulus, yellan d anelmad ifazen deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yelḥa deg ubrid-agi, yenna: "Bɣiɣ ad d-rebḥeɣ Lmasiḥ, u ad iliɣ deg-s." Lameɛna amek ara tili deg-s? Mi ara t-issineɣ, tazmert n ḥeggu-ines d uttekki di leɛtab-is, u ad iliɣ deg-s, ay yessebleɛ Lmasiḥ, u ad tili tudert-iw akk d Lmasiḥ. Nnuba-yagi-nni ad tt-nebdu lwaḥid s isteqsiyen. Ayen? Ayen taẓallit-agi? Ayen asuter-agi? Ayen tidet-agi teṭṭef amkan meqqren am wagi? Tidet i d-ibanen ɣer waṭas n imasiḥiyen n lweqt-agi ur tesɛi ara azal meqqren, yerna mačči d lḥaǧa tamezwarut iɣef ttnadin. Yezmer lḥal azal n tmussni n Ṛebbi a ɣ-iɛawen s ttawil neɣ s wayeḍ ad nili mačči kan d wid ara yesɛun leḥrara mi ara neqqar ɣef Musa d Bulus, meɛna ad nili d wid ittuqenɛen belli d wagi i d ajgu alemmas, tamussni n Ṛebbi i d ajgu alemmas iɣef tebna akk tudert-iw. Wagi i d lsas amezwaru deg uɣerbaz n Lmasiḥ. Yerna, am wakken i t-id-nenna, Lmasiḥ ur yexdim ara lemgarda gar iman-is neɣ netta yellan d aselmad d wakken yella d awal. Ihi, lsas n uselmed deg uɣerbaz n Lmasiḥ d akken ad issineɣ Lmasiḥ, u ad t-issineɣ akken yella. Ssebba tamezwarut. Ssebba tamezwarut i wazal n tmussni n Sidi Ṛebbi d akken a ɣ-tawi ad nḥemmel neɣ a ɣ-tawi ɣer leḥmala n tidet n Sidi Ṛebbi. D acu zeɛma annect-agi-nni? Yeɛni llan sin leṣnaf n leḥmala s ways i nḥemmel Ṛebbi. Aṭas deg-neɣ ḥemmlen Sidi Ṛebbi axaṭer isemmeḥ-aɣ ddnubat-nneɣ. Axaṭer yemmut fell-aneɣ, axaṭer yettḥarab fell-aneɣ, neɣ s lmeɛna nniḍen, yeɛni ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi ɣef ddemma n tukciwin-ines, yerna ayagi ad t-netteɛqal yal tikkelt mi ara neqsen tukciwin-agi-ines, neɣ yal tikkelt mi ara d-nɛeddi deg teswiɛin iweɛṛen, ur nettwali ara afus-is fell-aneɣ. Dɣa leḥmala-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi d acu i s-iḍerrun? Tneqqes deg-neɣ. Leḥrara-nneɣ ɣer Ṛebbi ad tenqes. Anadi-nneɣ fell-as ad yenqes. Ad nḥuss i daxel-nneɣ nerfa. Nerfa ɣef Ṛebbi. Axaṭer leḥmala-nneɣ ɣer Ṛebbi tcudd ɣer tikciwin-ines. Ṣṣenf wis sin n leḥmala d akken ad ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi axaṭer yuklal ad yettwaḥemmel. Ḥemmleɣ-t ɣef timmad-is, ur t-ḥemmleɣ ara ɣef wayen i ixeddem, ɣef wayen i ixeddem. Smeḥt-iyi, uqbel ad nkemmel awal-nneɣ di nnuba-yini, neffeɣ ar berra, nesteqsa-d kra n yimdanen, nenna-yasen: "Acuɣer i tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi? D acu i yettbeddilen leḥmala-k ɣer Sidi Ṛebbi? Ansi d-tusa leḥmala-agi s wacu i tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi?" Ad nsel acu d-nnan yimdanen-agi, syin ad nuɣal ad nkemmel awal-nneɣ, axaṭer ayagi ad ɣ-iɛawen mliḥ deg umecwar-agi-nneɣ. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Imdanen akk qqaren belli ḥemmlen Sidi Ṛebbi. Acuɣer i ḥemmlen Sidi Ṛebbi? Acuɣer imdanen ḥemmlen Sidi Ṛebbi? Ur zmireɣ ara ad ak-d-rreɣ deg umkan-nsen, lameɛna nekk zemreɣ ad ak-d-iniɣ acuɣer i ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi. Ttwaliɣ belli lukan ur ttissineɣ ara ad ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi, ur ttissineɣ ara ad ḥemmleɣ ḥedd nniḍen. Imi ulac yiwen am netta i yi-ixedmen lxir. Yeɛni nekk ar ɣur-i ulac win i yemmuten deg umkan-iw neɣ win i yi-isefḍen ddnubat-iw. Dɣa, lukan ur ttissineɣ ara ad ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi, ur ttissineɣ ara ad ḥemmleɣ lɣir-iw. Mebla ccek ḥemmleɣ-t. Ḥemmleɣ-t axaṭer netta i yi-ḥemmlen d amezwaru. Ḥemmleɣ-t tura axaṭer ttḥulfuɣ s yis di tudert-iw. Axaṭer Sidi Ṛebbi d leḥmala. Axaṭer Ṛebbi d leḥmala. Ṛebbi d leḥmala, iḥemmel-aɣ. Armi yefka mmi-s d asfel deg umkan-nneɣ. Axaṭer d netta i d baba-tneɣ, d netta i ɣ-d-yettḥessisen, d netta i yettḥulfun yes-neɣ. Imdanen ḥemmlen Sidi Ṛebbi axaṭer yefka-yaɣ-d kullec, yefka-yaɣ-d kullec ifaz yerna yelha. Axaṭer werǧin ssneɣ yiwen am netta. Yeɛni, ulac win i walaɣ am netta, ulac win i yi-ḥemmlen akken i yi-ḥemmel netta, neɣ i yi-iṣebbren akken i yi-iṣebber netta. Armi i yemmut fell-i ɣef umidag nekk i yellan d amednub. D lmuḥal ad yili win i t-icuban. D awezɣi ay yeqbel yiwen akken i yeqbel netta. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Icba Rebbi asaru-agi, isneɛt-d ayen i bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as, akka? Aṭas deg-neɣ, leḥmala-nneɣ n tidet ɣer Rebbi tebna ɣef d acu i yi-ixdem, d acu ara yi-d-yefk ass-a. Tagi d leḥmala n warrac, d leḥmala n uqcic ɣer imawlan-is. Deg mi reffuɣ dima, mi ara ilint tekciwin, neɣ ayen akken i d-yettak, ineqqes, neɣ ad iḥbes akken tebɣu tella ssebba, ɣas akken ur fhimeɣ ara. Ayagi yemxalaf mi ara s-iniɣ ḥemmleɣ-k ɣef timmad-ik, ḥemmleɣ-k ɣef wayen telliḍ, ḥemmleɣ-k axaṭer ssneɣ-k. Yerna simmal ad k-ttissineɣ, nekk simmal ad k-ḥemmleɣ akteṛ. Rret mliḥ lbal-nwen ɣer teqsiṭ-agi, leḥmala n tidet, leḥmala ireṣṣan, leḥmala ur nettbeddil ara, d leḥmala yebnan ɣef tmussni-inu, ɣef wayen yeɛnan ṭṭbiɛa n Sidi Ṛebbi. Meɛna d ayen nniḍen i nettwali, axaṭer amecwar n tmussni-agi-ni yettzidi ass deffir wayeḍ. Ɣef waya leḥmala-inu d acu i ilaqen ad s-teḍru? Ad tettnerni ass deffir wayeḍ. Mebla aḥbas, akken tamussni-inu ur tesɛi ara taggara, ilaq ula d leḥmala-inu ɣer Sidi Ṛebbi ad tili lqayet, yerna ur tesɛi ara taggara. Axaṭer tebna ɣef wayen yellan netta, mačči ɣef wayen i d-yettak. Ccan-is netta, mačči ɣef lqima n tukciwin i d-yettak neɣ i d-yettmuddu. Ḥulfaɣ s lxilaf-agi-nni mliḥ tikkelt tamezwarut imi ffɣeɣ, ruḥeɣ ɣer yiwet n tmurt, ɛeṭṭleɣ dinna, ǧǧiɣ mmi amenzu mecṭuḥ, akken kan i yebda ihedder, yessefruy awal. Yiwen wass sawleɣ-as-d, nniɣ-as: "A mmi ɛzizen, ẓriɣ ɛeṭṭleɣ mliḥ, d acu tebɣiḍ ad k-t-id-awiɣ? Ssuter-d ayen akk i tebɣiḍ ad k-t-id-awiɣ." Dɣa d lmuḥal ad ttuɣ ayen i d-yenna. Yenna-yi-d: "A baba, nekk ur bɣiɣ acemma. Bɣiɣ-k kečč kan." Dɣa nniɣ, mačči akka i nxeddem akked Sidi Ṛebbi. Awi-yi-d kullec, awi-yi-d les jouets, awi-yi-d, awi-yi-d. Ɣer ɣur-i tukciwin-agi akk i d-yettak, am ssmaḥ, am lemḥarba-ines, sɛant azal kter-is. Degmi leḥmala-agi d leḥmala n sufella kan n warrac imecṭaḥ. Lameɛna leḥmala n tidet lqayen, d tin ara yeṭṭfen mi ara d-thubb tbuciḍant akked di lewqat iweɛren. Axaṭer netta yuklal ad yettwaḥmel. Ad nuɣal ɣer tseddart-nni d-neɣra di tedwilt-nni iɛeddan. Mliɣ-asen-d isem-ik yerna mazal ad sen-mmaleɣ. Ar melmi? Akken ad tili deg-sen leḥmala-nni swayes i tḥemmleḍ. Ihi lɛinṣer n leḥmala ɣer Sidi Ṛebbi, d akken ad issineɣ Sidi Ṛebbi. Lɛinṣer n leḥmala n tidet ara yi-ččaren, yerna ara yi-yeǧǧen ad beddeɣ, ad d-iniɣ di mkul taswiɛt n tudert-iw, ḥemmleɣ-k a Sidi Ṛebbi, ḥemmleɣ-k a Sidi Ṛebbi. Ay akken tebɣu tella teswiɛt, sennin kullec, ḥemmleɣ-k kečč, axaṭer tuklaleḍ ad tettwaḥemmleḍ. Netta iḥemmel-iyi ɣas akken nekk ur uklaleɣ ara. Yerna nekkini ur ssineɣ ara ad t-ḥemmleɣ ɣas akken netta yuklal ad yettwaḥemmel. Netta iḥemmel-iyi ɣef timmad-iw ɣas akken ur uklaleɣ ara ad ttwaḥemmleɣ, mačči ɣef tukciwin-inu neɣ s leḥmala-inu ar ɣur-s, ma d nekk ḥemmleɣ-t ɣef tukciwin-ines ɣas akken netta yuklal ad yettwaḥemmel. Twalam amek i terwi ddunit? Ɣef wayagi ur tt-issineɣ ara stemtɛeɣ s leḥmala-inu ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer bniɣ leḥmala-agi ɣef tukciwin i d-yettak, mačči ɣef tmusni-ines. Deg yissaɣen-nneɣ akked yimdanen, iḍerru-yaɣ-d wayagi. Izmer lḥal ad tissineḍ yiwen tazwara, tafeḍ acekki d ahwawi, d azehwani, dɣa ad k-yeɛǧeb. Ad k-yeɛǧeb. Ad tɛerḍeḍ amek ara tqerbeḍ ɣur-s, alamma tessneḍ kter. Dɣa aɛǧab-agi-nni d acu ara s-yeḍrun? Ad inqes ciṭuḥ, axaṭer tufiḍ amdan-agi-nni mačči akken i t-tɣileḍ, ur yeshil ara, ur ḥnin ara, ur rẓagit ciṭuḥ. D ṣṣeḥ akka? Deg mi llan kra simmal ad ten-nettqerrib, simmal aɛǧab-nneɣ yettenqas. Wiyaḍ simmal ad ten-nettqerrib, d acu i s-iḍerrun i weɛǧab-nneɣ? Yettzid. Axaṭer nettaf-d belli lqayit, ckiten, d laman, ṭṭmana, d imekdiyen, yerna banen, akka, akka. Dɣa aɛǧab-agi ad yuɣal d leḥmala n tidet, d leḥmala n tidet yeččuren d leqder, yeččuren d leqniɛa ɣer umdan-agi-nni. Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi Illu-ik s mkul leɛqel-ik. Amek ara t-ḥemmleɣ s mkul leɛqel-iw? Axaṭer tuqneɛ yes. Ad tḥemmleḍ s mkul lejwareḥ-ik. Amek? Axaṭer iɛǧeb-iyi mliḥ. Ad tḥemmleḍ s mkul tazmert-ik. Acuɣer? Axaṭer ifaz, acki-t, ihi nekk tizmar ad t-ḥemmleɣ seg wakken lliɣ akk. Axaṭer meqqer mliḥ mliḥ. Meqqer mliḥ di tmuɣli-inu. Mliɣ-asen-d isem-ik yerna mazal ad sen-t-id-mleɣ i wakken ad tili deg-sen leḥmala. Taseddart nniḍen i d-yenna Bulus, yenna-d: "Nekk ttẓallaɣ fell-awen i wakken ad tɛeqlem leḥmala n Lmasiḥ." Ad tɛeqlem leḥmala n Lmasiḥ. Ad tissinem yiwet kan n lḥaǧa, netta acḥal i iḥemmel. Mačči acḥal i k-iḥemmel kečč kan weḥd-k, meɛna netta acḥal i iḥemmel. Ad tissineḍ amdan-agi-nni, ad tissineḍ ṣṣifat-ines n leḥmala. Meɛna yenna-d ṣṣifa-agi-nni meqqer i tmusni. Ṭṭul-ines ur yesɛi ara taggara, tehri-ines ur tesɛi ara taggara, telqayt-ines, leɛli-ines. Ihi d acu ad d-sfaydiɣ a Bulus? Ad d-sfaydiɣ mi ara d-rreɣ s lexbar s leḥmala-ines meqqren. Mačči kan i nekkini, lameɛna leḥmala-ines i talsa merra, leḥmala-ines i yimdanen akk. Yenna-d lukan ad d-rreɣ s lexbar acḥal i iḥemmel, ad taččareḍ yes netta. Lukan ad tɣerqeḍ di leḥmala-agi, d kečč ara yeččaren s leḥmala-agi. Mačči acḥal i k-d-ifka. Wa tissinem leḥmala n Lmasiḥ. Dɣa ad taččarem alamma tettfeggiḍem. Mačči ad s-tinim mi ara yi-iɣumm s tikciwin-ines, imiren ad mmteɣ fell-as. Mi ara ččareɣ s tmusni n leḥmala-ines, yerna ad nnaleɣ leḥmala-agi, dɣa ad ččareɣ alamma ttfeggiḍeɣ-d. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Ad t-id-fkeɣ yal yiwen deg-wen, axaṭer d ayen ara ken-iɛawnen ad tfehmem lmeqsud n wayen akka i d-qqareɣ. Yeɛni kečč tdehceḍ? Neɣ ahat tewwi-k ccbaḥa n Sidi Ṛebbi? Lukan ad k-d-iniɣ weṣf-iyi-t-id. Ad d-tiniḍ imeslayen yellan di tektabt n ccnawi, ccbaḥa-k tfaz ɣef tin n talsa merra. Tetteffeɣ-d leɛnaya deg yimi-k. Ad d-tiniḍ daɣen am umyaru ihellilen, imru-inu d amyaru ifazen, ihedder-d ɣef wayen i d-xleq ugellid. Akka ara d-tiniḍ, neɣ ahat ad tbeddeḍ, ad tusmeḍ, ur k-d-yettali ara wawal. Allen-ik ur dhicent ara. Acuɣer? Axaṭer ur walant la ccbaḥa wala lhiba. Ma d win iwalan ccbaḥa d lhiba, yenna-d: "Imru-inu d amyaru ifazen, ihedder-d ɣef wayen i d-ixleq ugellid. Ccbaḥa-k tfaz ɣef tin n talsa merra." Axaṭer walaɣ. Xaṭer walaɣ, mačči ɣef wayen i yi-d-yettak, neɣ ɣef wayen i yexdem. Teẓram belli leḥmala n Sidi Ṛebbi ɣur-k tif amidag n Lmasiḥ? Teẓram s wayagi? Xaṭer d nettat i d ssebba n umidag. Amidag-agi d ayen i d-isbeggnen leḥmala. Leḥmala-ines ar ɣur-k meqqer kter n umidag. Kter n umidag. Ɣas akken yessewham umidag, meɛna kter n umidag. Ɣef wayagi, tiɣri n wakken ad t-issineɣ, teslalay-d deg-i leḥmala n tidet yeččuren d aɛǧab i yi-ijebbden, i yi-ijebbden ɣur-s. Yerna ayagi ur yettbeddil ara. Mi ara ketrent tekciwin-ines, neɣ xas mi ara neqsent tekciwin-ines ɣer lǧiha-w. Ssarameɣ d akken tfehmem-iyi-d. Ma d ssebba tis snat, ayen i ḥwajeɣ ad t-issineɣ. Ayɣer i ḥwajeɣ ad t-issineɣ? Neqqar-d axaṭer tamussni-inu ɣef Sidi Ṛebbi d lsas iǧehden i lettkal-iw fell-as. I lettkal-iw fell-as. Mebla leɛḍil ad nɛeddi ad nwali kra n temliliyin anda i nesteqsa kra n yimdanen, nenna-yasen: "Acuɣer i tettekleḍ ɣef Sidi Ṛebbi? D acu i yettnernin liman-inek? Melmi i yettenququl liman-inek? Melmi i yettzidi?" Ad nsel lwaḥid amek i ttxemmimen yimdanen ɣef usaka-agi, d acu i yettnernin lettkal-nwen ɣef Sidi Ṛebbi d liman-nwen deg-sen. Syin ad nuɣal ad nkemmel awal lwaḥid. Aɣerbaz n Lmasiḥ. D acu i yettaǧǧan lettkal-iw ɣef Sidi Ṛebbi yettnerni? Lettkal-iw ɣef Sidi Ṛebbi yettnerni. Ur ẓriɣ ara, lameɛna ttwaliɣ d akken ayen akk i d-ttɛaceɣ yal ass, ilaq d ayen ara yesnernayen lettkal-iw ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ simmal ad tissineɣ Sidi Ṛebbi kter, assaɣ-iw yid-s ad yettnerni kter, neɣ daɣen ad iliɣ d win ara yetteklen fell-as kter. Ayagi d ayen yellan s umata di ddunit. Di mkul lweqt, lettkal-iw fell-as yettnerni di mkul lweqt, mi ara yi-d-yettak ayen i ssutureɣ. Mi ara sellmeɣ tudert-iw gar ifassen-is, lettkal-iw fell-as yettnerni kter. Di yal taswiɛt, mi ara beddeɣ ɣer tama-w deg teswiɛt n ujerreb, lettkal-iw ɣef Sidi Ṛebbi yettnerni, dɣa tteṭṭfeɣ deg-s, netta yessiǧhid-iyi, yettɛawan-iyi, dɣa tteṭṭfeɣ deg-s. D acu i izemren ad yessenquqel lettkal n umasiḥi ɣef Sidi Ṛebbi? Mi ara as-teḍru i umasiḥi, yeɛni, lḥaǧa n diri, neɣ ad yettɛedday si teswiɛin iweɛren mliḥ, ad yettɛici uguren iweɛren, ur yeẓri ara acuɣer, ur yeẓri ara ssebba n wannect-agi yakk, neɣ, Mi ara d-yili ulac liman, neɣ ur yettamen ara akk s tlelli n Ṛebbi. Mi ara ttɛeddiɣ deg ujerreb, ttḥussuɣ d akken Sidi Ṛebbi yeǧǧa-yi, dɣa ayagi yessenququl lettkal-iw ɣef Sidi Ṛebbi. D acu n yisteqsiyen ara yilin deg uqerru-s mi ara yerfed allen-is s igenni? Ar ɣur-i yiwet lḥaǧa kan ara s-yini: acuɣer? A s-yini: acuɣer a Sidi Ṛebbi? Qqareɣ-as: a Sidi Ṛebbi, wissen ma yella tesliḍ-iyi-d neɣ twalaḍ-iyi-d, ɣas akken i ẓriɣ belli yesla-yi-d, iwala-yi-d, meɛna akkagi i s-neqqar deg teswiɛt-nni. Qqareɣ: Sidi Ṛebbi, ur ttebɛid ara fell-aneɣ, qqim yid-neɣ i lebda. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Twalam? D yiwen n wugur, d akken lettkal-iw ɣef Sidi Ṛebbi icudd ɣer teswiɛin i d-nettɛici. Icudd ɣer tririt n tẓallit. Icudd ɣer teswiɛin n littaɛ neɣ n ddiq. Di ddiq, lettkal-iw yettenqas. Di littaɛ, yettnerni, yettzid. Tfehmem? Yeɛni, nekkini ttruḥeɣ ttuɣaleɣ-d ɛla ḥsab n wayen i yi-d-yezzin. Ssutreɣ-as yefka-yi-d, ihi liman-iw ad yennerni. Ssutreɣ-as yessuref-iyi, ihi liman-iw ad yenqes. D wagi d liman iǧehden? D wagi i d liman i yetteṭṭfen di tlemmast n tbuciḍant, neɣ d liman i yeṭṭixxiren di tlemmast n teswiɛin iweɛren i deg i d-nettɛedday? Ad uɣaleɣ tikkelt nniḍen ɣer wayen yellan mgal n waya. Lukan liman-iw yebna ɣef tmussni-inu ɣef wayen yeɛnan Sidi Ṛebbi, nekkini ẓriɣ anwa-t. Nekk ẓriɣ anwa-t. Degmi lettkal-iw ur ibennu ara ɣef wayen i yi-ixdem yakan, ur ibennu ara ɣef ujerreb i d-jerrbeɣ uqbel. Teẓram belli di tlemmast n wuguren, bnadem ittettu akk ayen i d-iɛac akked Sidi Ṛebbi, d ṣṣeḥ, kullec itteffer. Ad t-tafeḍ ad yettnadi ɣef liman, ur t-yettaf ara. Dɣa ad yeẓẓal taẓallit i ẓẓullen inelmaden: snerni liman-nneɣ, snerni liman-nneɣ, snerni liman-nneɣ. A liman mačči d ṭṭaqa, lameɛna lukan ad tesɛuḍ liman azal n uɛeqqa n uxerdel, ad s-tiniḍ i udrar-agi: kker beddel amkan, ad k-yaɣ awal. Ha? Anda ara naf ayagi? Anda ara naf liman di tlemmast n tbuciḍant, di tlemmast n teswiɛin iweɛren? Iyyaw ad nwali d acu d-yenna Bulus ɣef wayen yeɛnan taqsiṭ-agi. Netta iseḥfeḍ lsas n tidet. Acu i d-yenna Bulus? Ɣef wayagi i ṣebreɣ di teswiɛin-agi daɣen. Yella yettɛeddi di ddiq d uqehher, d tiswiɛin iweɛren. Ɣef wayagi i ṣebreɣ di teswiɛin-agi daɣen. Yerna ur setḥaɣ ara. Xaṭi, ur setḥaɣ ara. Acuɣer? Axaṭer ssneɣ win akken swayes umneɣ. Mačči ɣef ddemma n wayen yexdem. Nekk uɣaleɣ ẓriɣ anwa-t, nekk ẓriɣ anwa iɣef serseɣ lettkal-iw, ẓriɣ s wanwa i umneɣ. Ɣef waya tḥeqqeɣ belli yezmer ad yeḥrez laman-iw alammi d ass-nni. Ulac win izemren ad yekkes tudert-iw uqbel ass-nni i d-ihegga netta. Ulac win izemren. Ulac. Ulac. Nekk tudert-iw d lamana gar ifassen-is, yerna nekk ẓriɣ anwa-t wagi. Nekk ssneɣ tazmert-is, yerna ssneɣ takdit-is. Degmi ulac win izemren ad yekkes tudert-iw, axaṭer rriɣ-tt gar ifassen n lettkal. Nekk ẓriɣ anwa-t, ẓriɣ s wanwa i umneɣ, yerna tḥeqqeɣ ad iḥrez lamana-w alma d ass-nni. Taṣeddart nniḍen icekk-itt, teqqar-d, tteklen fell-ak wid issnen isem-ik. Wid i k-issnen mliḥ ad senden ɣur-k, ma d wid ur k-nessin ara mliḥ ad aggaden ad sersen taɛekmin-nsen ɣef Sidi Ṛebbi. Ad aggaden. Amar Sidi Ṛebbi ad ten-isseḥcem, ahat ur sen-d-isell ara. Ur yettili ara ɣer tama-nsen. Ayen ur ẓriɣ ara, ayen akka ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Lameɛna nekk ẓriɣ anwa-t. Ad ttekleɣ fell-as. Tteklen fell-ak wid yessnen isem-ik. Tura ur wen-tt-id-ssishileɣ, ur wen-tt-id-ssefhameɣ akken nniḍen. Wissen ma yella Sidi Ṛebbi yuklal lettkal fell-as neɣ ala? Wissen ma yella ilaq ad ttekleɣ fell-as neɣ ala? Ad ɛerḍeɣ ad d-sqerdceɣ ɣef temsalt-agi. D acu ara yi-yeǧǧen ad ttekleɣ ɣef Sidi Ṛebbi? D akken Sidi Ṛebbi yelha, yebɣa lxir. D akken Sidi Ṛebbi yerẓen, yessen lxir. D akken Sidi Ṛebbi d azemmar, ixeddem lxir. D ṣṣeḥ? Yiwen n lebɣi-ines ar ɣur-i d ayen yesɛan azal kter n kullec. Dɣa yettmenni-yi kan ayen ifazen. Imi yerẓen, yeẓra s leḥwayeǧ i yelhan. Imi d azemmar, yezmer i tent-id-yefk. Akka? Yelha. Anwa nniḍen i igan akka? Llan kra yemdanen ḥemmlen-iyi, ttmennin-iyi lxir, lameɛna ur ẓrin ara d acu i ilaqen. Ihi lxetyar-nsen yezmer ad yi-iḍur. D ṣṣeḥ? Akken llan imdanen ssnen lxir, lameɛna ur t-ttmennin ara, neɣ ala? Neɣ llan imdanen ssnen lxir, ttmennin lxir, ur cukkeɣ ara yella wi yellan akkagi, lameɛna ur yettizmir ara ad yi-iɛawen, axaṭer ayen i yettmenni ur yezmir ad t-id-yefk. Lameɛna anagar di Sidi Ṛebbi i llan tlata-agi leḥwayeǧ. Ittmenni lxir axaṭer d leḥmala, issen lxir axaṭer d ukyis, yezmer ad ixdem lxir axaṭer d azemmar. S uxemmim n umdan, Sidi Ṛebbi yuklal lettkal, yerna ilaq lettkal-iw akk ad t-serseɣ fell-as. Ayen ayagi ur d-iḍerru ara di teswiɛt n ccedda? Acuɣer i ttenququleɣ? Acuɣer i ttuɣaleɣ ar deffir? Acuɣer i ttaggadeɣ? Acuɣer i ttergigiɣ? Acuɣer? Acuɣer? Axaṭer tamussni-inu d tada. Ur telḥiq ara ɣer dagi. Axaṭer ur t-ssineɣ ara netta. Akken ad waliɣ tazmert-ik d lɛaḍima-k, akken i k-walaɣ deg umkan-ik iqedsen. Axaṭer ssneɣ win akken swayes umneɣ. Tecfam akken i yella Bulus deg yiwet n teflukt, tekker-d yiwet n tbuciḍant d tameqqrant, neɣ akka? Yenna-d newweḍ nuyes, d ayen ulac win ara ɣ-d-iselken. Iṭij ɣur-s acḥal ur d-iḍal fell-aneɣ, nḍaɛ, d ayen neɛreq, s ufus-nneɣ nḍeqqer ayen akk yellan ẓẓayen di teflukt-nni, d ayen ulac asirem di leslak-nneɣ, ulac-it. Netta yella yeṭṭes, iban-as-d lmelk n Sidi Ṛebbi deg uweḥḥi, yenna-yas-d: "Atan Sidi Ṛebbi ad k-isellek s kečč s widak akk yellan dagini, axaṭer ilaq ad tebdeḍ zdat n Qayṣer u ad s-thedreḍ fell-i." Dɣa mi d-yuki azekka, yenna-yasen: "Ur ttaggadet ara, axaṭer neffeɣ ssyagini, ulac win ara yemmten deg-neɣ." Dɣa nutni ttmuqulen-t-id. D acu-t wergaz-agi? A lferḥ-nneɣ, s ansa d-tewwiḍ akk ṭṭmana-yini? S ansa d-tewwiḍ tbeddeḍ tbeccireḍ-aɣ-d? Yenna-yasen: "Taflukt-agi ad teɣreq, lameɛna ula yiwen deg-neɣ ur iɣerreq." Daɣen, taflukt ad teɣreq, nekkni ula yiwen deg-neɣ ur iɣerreq. Amek ara teɣreq nettat, u nekkni amek ara nettusellek? Ulac lqaɛa n ddunit, ulac iṭij. Yenna-yasen: "Lmelk n Sidi Ṛebbi, win akken i ssneɣ, ibedd-iyi-d deg yiḍ-agi. Yenna-yi-d ayen akken i wen-d-nniɣ. Nekk umneɣ belli ad d-yeḍru wayen akken i yi-d-yenna." S ansa d-tewwiḍ ṭṭmana-yagi? Ssneɣ win akken swayes umneɣ. Nekk ssneɣ-t. Nekk ssneɣ-t mliḥ. Nekk walaɣ-t. Lemtel nniḍen ad d-isefhem tikta-agi. Inelmaden deg teflukt qrib ad teɣreq. Walan Lmasiḥ itteddu-d di tlemmast n yiḍ, ileḥḥu-d ɣef waman. Ɣilen d aɛefrit, ɣilen d lexyal, ɣilen d ṛṛuḥ, dɣa ɛeggḍen s lxuf, daɣen, daɣen, dɣa yenna-yasen: "Ur ttaggat ara, d nekk." Ma d Buṭrus yekker, yenna-yas: "Ma yella d keččini, amer-iyi-d ad d-aseɣ ɣur-k." Yenna-yas-d: "Ruḥ-d." Dɣa iṣubb, yelḥa, yelḥa ciṭuḥ, mbeɛd ihubb-d waḍu, iḥerrek lebḥer, yebda iɣerreq, iɛeggeḍ, Lmasiḥ isellek-it-id, umbeɛd iɛedda yis, yerra-t ɣer tfellukt, ileḥḥu ɣef waman, irfed-it-id neɣ s lɛum. Yelḥa ɣef waman, yelḥa, d ayen ifazen. Ad d-nesqerdec tamsalt-agi. Buṭrus ur yeɣliḍ ara deg uxemmem-ines, mi akken i s-yenna: "Ma yella d kečč, amer-iyi-d ad n-aseɣ ɣur-k, axaṭer tzemreḍ ad iyi-terreḍ ad xedmeɣ ayen i txedmeḍ." Yenna-as: "D ṣṣeḥ a Buṭrus, ihi arwaḥ." Dɣa yelḥa iṣubb. D acu i t-yeǧǧan yelḥa di tazwara? Yella yettmuqul ɣer Lmasiḥ. Allen-iw rsant ɣef Sidi Ṛebbi. Leḥḥuɣ. Lameɛna mi imuqel s aman, mi imuqel s iman-is, yenna-yas: "D acu akka i xeddmeɣ?" D acu i s-yeḍran? Iɣreq. Yeɛni d aḍu i izaden, neɣ d tabuciḍant i yennernan, neɣ d acu i ibeddlen deg teswiɛt-nni? Xaṭi, mi akken allen-iw rsant deg-s, ttekleɣ fell-as, yerna walaɣ-t, ɛeddaɣ sufella lemwaji. Lameɛna mi ara ttmuquleɣ ɣer yiman-iw, mi ara ttmuquleɣ ɣer iɣeblan-iw, ad ɣerqeɣ deg-sen. Tteswira-agi tesɛa azal d ameqqran. Teqqar-iyi-d d acu i d lɛinṣer n liman. Dɣa lɛinṣer n liman, mi ara reṣṣint wallen-iw ɣef Sidi Ṛebbi. Ẓriɣ win akken swayes umneɣ, muqlen ɣur-s dɣa ldint-d wallen-nsen, tteklen fell-ak wid yessnen isem-ik. Skud Sidi Ṛebbi meqqer zdat wallen-iw, zemreɣ ad lḥuɣ ɣef lemwaji. Lameɛna mi ara waliɣ lemwaji meqqrit zdat-i, ad ɣerqeɣ deg-sent. Tfehmem? Ssebba tis tlata ara yi-yeǧǧen ḥwajeɣ ad issineɣ Sidi Ṛebbi, u ad afeɣ Sidi Ṛebbi, yerna ad dduɣ deg umecwar-agi i yezmer lḥal yettbin-iyi-d iḍul mliḥ. D akken mi ara ttissineɣ Sidi Ṛebbi, d ayen ara yi-ibeddlen s tidet yerna d ṣṣeḥ. D ayen ara yebnun tudert-iw s tidet. D ayen ara d-yessufɣen tteswira n Sidi Ṛebbi di tudert-iw. Akken i s-nsemma tudert n leqdasa, neɣ ad t-ncabi yerna ad nettucebbeḥ s-yes. Rret mliḥ lbal-nwen gar sin-agi iberdan n uxemmem, am akken i t-d-nenna ɣef leḥmala, ya ad t-ḥemmleɣ ɣef tikciwin-ines, neɣ ad t-ḥemmleɣ ɣef timmad-is, ya ad ttekleɣ fell-as ɣef ddemma n wayen i yi-d-yezzin, neɣ d wayen i d-ɛaceɣ uqbel, neɣ ad ttekleɣ fell-as axaṭer ssneɣ-t anwa-t mliḥ. Ad nkemmel ɣef ssebba-agi tis tlata. Deg umecwar-nneɣ nekkni s imasiḥiyen nettnaɣ akked ddnub, yerna nettwaɣlab. Wa nettnaɣ yid-s, wa neɛreḍ daɣen, beddel-iyi a Sidi Ṛebbi, wa nettnaɣ yid-s, wa s-neqqar Sidi Ṛebbi, beddel-iyi, beddel-iyi, beddel-iyi. Wagi d yiwen ubrid. Ur ẓriɣ anwa i ineǧḥen deg-s. Ma d abrid nniḍen, iɣef i d-tehder Tektabt Iqedsen, yeqqar-d ala, nekk zemreɣ ad beddleɣ. Lmeɛna abeddel-agi, mačči d akken nekkini ad ttnaɣeɣ akked ddnub, dɣa ad t-ɣelbeɣ. Umbeɛd netta yeɣleb-it n tikkelt, umbeɛd nekkini ad nettemčeččaw gar-aneɣ, dɣa ad t-ɣelbeɣ. Dɣa simmal nekk ad ttiǧhideɣ, simmal ur ɣelliɣ ara. Dɣa ad t-ɣelbeɣ akter. Ala, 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 yella ubrid nniḍen iɣef i d-tehder Tektabt Iqedsen. Abrid wis sin iɣef i d-tehder Tektabt Iqedsen, yeqqar-d, netta yessawal-aɣ-d ad nili d imqeddsen akken yella netta d imqeddes, axaṭer yura, ilit d imqeddsen, axaṭer nekk d imqeddes. Amek ara iliɣ am netta? Bulus yemla-yaɣ-d abrid, yenna-d, nekkni akk, nekkni akk, nettwali lɛaḍima n Sidi Ṛebbi mebla leḥjab ɣef wudem, am akken d lemri nettbeddil. D acu-t wagi? Sshala-agi? Amek akka, d acu-t wagi? Abrid-agi yemxalaf ɣer win yellan dagi. Dagi d abrid n umennuɣ akked ddnub. Dagi d abrid n umennuɣ akken ad waliɣ Sidi Ṛebbi. Akken ad waliɣ udem n Sidi Ṛebbi. Ad fesreɣ iman-iw ɣer tafat n Sidi Ṛebbi. Amennuɣ dagi d tamussni n Sidi Ṛebbi, yerna ad iliɣ deg-s. Imiren ad necbu imqeddes, dɣa ad nettbeddil ɣer tteswira-nni ara walint wallen-nneɣ. Lliɣ hedreɣ-d ɣef tikta-agi ussan-nni iɛeddan, dɣa iruḥ-d ɣur-i yiwen ilemẓi yenna-yi-d, ay aqeddac, ayagi d-teqqareḍ yessewham mliḥ. Nekk uɣeɣ tanumi xeddmeɣ akka. Nekk nnumeɣ ttnaɣeɣ akked ddnub, qqareɣ-as a Sidi Ṛebbi, beddel-iyi, nekk diri-yi, sɛiɣ kra imeḍqan deg tudert-iw diri-ten, sǧehd-iyi, beddel tudert-iw a Sidi Ṛebbi, ur ẓriɣ ara, beddel-iyi, beddel ṭṭbiɛa-inu, efk-iyi-d aseɣleb ɣef tnefsit-iw, nekk dayen nnumeɣ ttedduɣ deg ubrid-ayi-nni, lameɛna kečč ad d-teqqareḍ ayen nniḍen. Nniɣ-as ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Yeɛni abrid-ayi tḍefreḍ acḥal akked Sidi Ṛebbi, tneǧḥeḍ deg-s? Yenna-yi-d xaṭi. Tesɣelbeḍ fell-as? Yenna-yi-d xaṭi. Nniɣ-as tbeddleḍ? Yenna-yi-d xaṭi. Nniɣ-as axir-ak, ay tamneḍ. Lukan tneǧḥeḍ deg ubrid-agi-ni, tili ur d-tettaseḍ ara ɣur-i Ay d-tefkeḍ asteqsi-agi-ni, tili ad s-tiniḍ ayen akka i d-yeqqar uqeddac-agi ur yesɛi ara lmeɛna. Lameɛna ayen akken tettwaliḍ, d ayen akken i tjerrbeḍ i k-d-yeqqaren belli mačči d wagi d abrid, mačči d wagi d ttawil, mačči d ayagi ara k-yessiwḍen. Abrid d ayen nniḍen. Ihḍer-d fell-as wawal n Sidi Ṛebbi. Abrid d tamusni n Sidi Ṛebbi. Ad nettwali lɛaḍima n Sidi Ṛebbi s wudem ur nesɛi leḥjab, am akken di lemri. Ad nettbeddil. Cebheɣ taqsiṭ-agi, dɣa nniɣ, llan sin lmeryat di ddunit. Llan sin lmeryat di ddunit. Yella lemri n umdan, yella lemri aṛebbani. Lemri n umdan ad ttwaliɣ deg-s iman-iw. Dɣa ttwaliɣ leɛyub-iw, ttwaliɣ akk ikmac, ttwaliɣ akk ayen i icemten, ttwaliɣ. Dɣa ad t-ṭṭfeɣ akkagini, ur s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k xdem kra. Sers-d afus-ik. Nekk ur zmireɣ ara ad beddleɣ iman-iw s yiman-iw. Nekkini ttekleɣ ɣef leɛnaya-k akken ay tbeddleḍ. Ihi nekkini ad ttmuqleɣ deg iman-iw, lameɛna ttkemmileɣ ad ssutreɣ i Sidi Ṛebbi akken ay ibeddel. Lameɛna abrid nniḍen yeqqar-d, ala, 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 nekk ad ttmuquleɣ ɣer lemri aṛebbani. Di lemri aṛebbani nekk ad ttmuquleɣ ɣer ccbaḥa-s d lhiba-s. Nekk ssneɣ-t netta. Ttwaliɣ leḥmala-s, leqdasa-s, taɣdemt-is, taḥeqqit-is, lḥikma-ines, nekk ad ttferrijeɣ di Sidi Ṛebbi. Lemri-agi ay ibeddel. Lukan ad teqqimeḍ ad tettmuquleḍ iman-ik di lemri azal n 2, 3 neɣ 4 sswayeɛ, ad yili lxilaf? Ad yili lxilaf? Yezmer lḥal lmux-ik ad ixfif ciṭuḥ, d ṣṣeḥ? Akka neɣ ala? D wagi d lxilaf i izemren ad d-yeḍru, d akken ad tebduḍ ad tedrewceḍ, lukan ad tettmuquleḍ iman-ik s waṭas. D ayen i d-yenna Yeɛqub, mbeɛd mi imuqel udem-is di lemri, iruḥ dɣa yettu amek i yella. Lukan ad qqimeɣ ad ttferrijeɣ deg iman-iw, ulac acu ara ibeddlen. Ulac ara ibeddlen deg-i. Akkagi daɣen i nella di ṛṛuḥ, nettmuqul s iman-nneɣ, wa s-neqqar a Sidi Ṛebbi, beddel-aɣ, beddel-aɣ, beddel-aɣ. Nekkni nettmuqul s iman-nneɣ, ur nettbeddil ara, ur nettbeddil ara. Ur nettbeddil ara maḍi, axaṭer nesruḥ tazmert-nni i yettbeddilen. Ttawil n ubeddel, mačči ad ssutreɣ akken ad beddleɣ, ttawil n tezmert taṛebbanit i yettbeddilen, di ccbaḥa-ines akked lhiba-s. Tazmert i yettbeddilen d timad-is. Ad izmireɣ ad d-aǧweɣ leɛnaya sɣur-s mi ara ttmuquleɣ ɣer ɣur-s. Muqlen-d ɣur-i dɣa newwren udmawen-nsen, ur nneḥcamen ara. Ad d-sqerbeɣ mliḥ lmeɛna-ines. Lemtel i ssexdameɣ aṭas akken ad d-sfehmeɣ tikta-agi, d tikta n yiwen i yi-ijerḥen, nekkini ilaq ad s-semḥeɣ. Yiwen iḍlem-iyi. Dɣa ṭṭelm-nni d ayen iḍurren mliḥ, ijerḥ-iyi, yefka-yi-d terẓeg, ur zmireɣ ara ad s-semḥeɣ. Lukan ad ruḥeɣ, ad ttmuquleɣ kan ɣer yiman-iw, ɣer lǧerḥ-nni yellan deg wul-iw, ad s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, muqel acu i yexdem. Nekkini ḥemmleɣ-t, netta iḍlem-iyi. Nekkini xedmeɣ-as lxir, netta yerra-yi-d ccer. Nekkini lḥiɣ yid-s akken ilaq, netta muqel d acu i yexdem. Dɣa ad bduɣ ad s-ḥkuɣ Sidi Ṛebbi, netta Sidi Ṛebbi yeẓra s teqsiṭ-agi, yessen-itt. Nekkini kan ttmuquleɣ ɣer lǧerḥ-nni kan. Ttwajerḥeɣ mliḥ a Sidi Ṛebbi, aql-i nezfeɣ. Nekk bɣiɣ ad semḥeɣ, ɛawen-iyi ad semḥeɣ, bɣiɣ ɛawen-iyi ad semḥeɣ. Dɣa ad ffɣeɣ deg tẓallit-nni. Semḥeɣ-as? Neɣ rfiɣ kter? Mebla ccek rfiɣ kter. Iyyaw ad nwalit lemri wis sin. D lemri-agi nekk ad ruḥeɣ ttwajerḥeɣ. Ad ttmuquleɣ ɣer Sidi Ṛebbi, wa s-iniɣ Sidi Ṛebbi, nekk ur ttmuquleɣ ara wayen yexdem. Lameɛna ad ttmuquleɣ nekk d acu i k-xedmeɣ, yerna acḥal i yi-tsemḥeḍ. Nekk bɣiɣ ad ttmuquleɣ ɣer leɛfu-inek. Bɣiɣ ad k-waliɣ ɣef umidag mi akken i k-ɛellqen, ma d kečč teqqareḍ-asen a Baba Ṛebbi, ɛfu-yasen, axaṭer ur ẓrin ara d acu xeddmen. A Sidi Ṛebbi, suḍ-d s ṛṛeḥma-inek fell-i, d ṛṛeḥma-k ɣef gma-agi daɣen. Sneɛt-iyi-d ssmaḥ-ik i nekk, sneɛt-iyi-d ssmaḥ-ik i netta daɣen. Sneɛt-iyi-d. Ad qqimeɣ akken ad ẓalleɣ, ad ẓalleɣ alma waliɣ ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ters-d fell-i, akked ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi fell-as. D acu ay yeḍrun zdaxel-iw? Ad ḥwajeɣ ad s-iniɣ ɛawen-iyi ad semḥeɣ? Ad ḥwijeɣ? Ala. Ad afeɣ semḥeɣ-as seg wul-iw i gma-agi i yi-ijerḥen. Ǧǧiɣ-t. Ɣer uḍar n umidag, semḥeɣ-as seg wul-iw i gma. Axaṭer akken i yi-isemmeḥ Lmasiḥ, ad semḥeɣ, akken i yi-irḥem, ad reḥmeɣ. Ilaq ad nwali lxilaf gar sin n yiberdan. Lemri-inu akked lemri n Lmasiḥ s yiman-is. Tura nɛeddi ad nsel i yisteqsiyen-nwen, axaṭer ẓriɣ belli ayen akka i d-nefreq ass-agi-ni, izmer lḥal ad yili d ayen ad ken-isɛewqen. Ihi, ad nsel i yisteqsiyen-nwen. Ɣur-k asawaḍ? Sɛiɣ sin isteqsiyen. Asteqsi amezwaru, melmi ara d-yaweḍ lweqt-nni deg ara ttekleɣ ɣef Sidi Ṛebbi akken ilaq? Mačči ɣef tukciwin-is ara ttekleɣ, yeɛni, ur ttṛaǧuɣ ara kan acu ara d-awiɣ sɣur-s, meɛna ad ttekleɣ fell-as netta. Wagi d asteqsi amezwaru. Melmi ara d-yaweḍ lweqt-agi? Ayagi ur d-iḍerru ara di dqiqa. Deg ubrid ideg leḥḥuɣ, nekk ad beddleɣ seg uqcic amecṭuḥ i ireṣṣan tamuɣli-ines ɣef tsusat, ccikula, tiresfin akked les jouets, i wakken ad reṣṣiɣ tamuɣli-inu ɣef ubabat, timmad-is, lɛalaqa-inu yid-s akked tmussni-ines. Mi ara d-iḍru ubeddel-agi, assaɣ-inu akked Sidi Ṛebbi ad innerni, ad yaweḍ ɣer ṣṣdar nniḍen n leḥmala d lettkal. Dɣa ayen i kesbeɣ ur icudd ara ɣer wayen yexdem Ṛebbi di tudert-iw, meɛna ayen kesbeɣ sdaxel-iw d akken ttwaliɣ-t. Nekk ttamneɣ-t netta, axaṭer yuklal lettkal. Ur ttamneɣ ara ayen i d-ɛaceɣ neɣ ayen i d-jerrbeɣ. Nekk ttamneɣ-t netta. Lameɛna ayagi ur d-iḍerru ara deg yiwen wass, xaṭer ilaq ad yili ubeddel. Abeddel-ayini ad d-iḍur mi ara d-kkseɣ tamuɣli-inu seg yiman-iw d wayen i d-yettak, i wakken ad tt-reṣṣiɣ fell-as netta, lhiba-s d ccbaḥa-s. Tfehmem? Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, tenniḍ belli simmal ad ttwaliɣ lɛaḍima-s, neɣ ad ttwaliɣ simmal ad ttbeddileɣ. Acki-ten imeslayen-agi, meɛna amek ad d-yeḍru wayagi? Yeɛni amek ad ttwaliɣ lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, amek ara ttwaliɣ netta dɣa ad ttbeddileɣ? Yeɛni, acki-ten imeslayen-agi, amek ara ttwaliɣ lɛaḍima-ines dɣa ad ttbeddileɣ? Yelha, wagi d aḥric wis sin n wayen ara nɣer. Akken ad nemsefham, aḥric-agi d amezwaru. Ayɣer i bɣiɣ ad issineɣ Sidi Ṛebbi, u ad rekzeɣ ɣef tenqiḍt-agi-nni, yerna ad yili wayagi d ayen yesɛan azal d ameqqran akked Musa, akked Bulus, akked Dawed, akked Lmasiḥ. Ayɣer i ilaq ad xedmeɣ akkagi? Ilaq ad twaqenɛeɣ qbel, axaṭer tagi tewɛer mliḥ. Temxalaf d akken ad kkseɣ tamuɣli-inu si lemri u ad tt-id-rreɣ ɣer lemri n Sidi Ṛebbi. Tewɛer mliḥ mliḥ tagi. Degmi ilaq ad iliɣ tuqenɛeɣ mliḥ mliḥ. Ma d aḥric wis sin n uselmed, s lemɣawla ad t-id-iniɣ amek d wanda ara waliɣ ccbaḥa d lhiba n Sidi Ṛebbi. Izmer lḥal ad neddem snat n temsirin anda ara d-nehḍer ɣef tririt n usteqsi-agi. Ad nerǧu axir akka. Tanemmirt-ik. Yella win ara d-yefken asteqsi nniḍen? Ijbed-d lbal-iw yiwen deg usaru-nni i nwala, anda i d-yenna belli llan kra n imasiḥiyen ḍerrunt-asen-t-id kra n leḥwayeǧ mebla ssebba. Dɣa ayagi yessenquqel iman-nsen di Sidi Ṛebbi. Ihi amek amdan yessnen ṣṣifat n Sidi Ṛebbi, lekyasa-ines akked tezmert-is, yezmer ad d-yeffeɣ si teswiɛin iweɛṛen i deg d-ittɛedday mebla ssebba, neɣ ɣer ɣur-s yettwali-tent bla ssebba di ddunit? Yella useqsi nniḍen, meɛna ad k-t-id-fkeɣ umbeɛd, ah? Ad d-nerr qbel ɣef wagi. D ayagi ara nɣer di tedwilt i d-iteddun deffir tagini, dɣa ad d-nǧaweb ɣef usteqsi-agi. Imi ur fhimeɣ ara Sidi Ṛebbi, ayagi ad yawi ad sxelḍeɣ lumuṛ. Axaṭer nuɣ tanumi nfehhem Sidi Ṛebbi deg wayen i ɣ-iḍerrun, mačči ad nefhem ayen i ɣ-iḍerrun s lefham i nefhem Sidi Ṛebbi. Ad s-d-ɛawdeɣ i taya, ad tt-id-sfehmeɣ, ad s-d-ɛawdeɣ, ah? Nekk fehmeɣ Sidi Ṛebbi deg yiwet n liḥala, dɣa d liḥala-nni ara yi-d-yinin anwa-t Sidi Ṛebbi. Yerna liḥala-agi aṭas n tikkal ur d-tettekk ara sɣur Sidi Ṛebbi. Dɣa nekk lemdeɣ-d yiwet lḥaǧa ɣef Sidi Ṛebbi ur tṣeḥḥa ara, akka? Am Yub, mi akken i yettewwet. Imeddukal-is usan-d, nnan-as: "Acuɣer i k-yewwet Sidi Ṛebbi?" Dɣa skecmen-as deg uqerruy-is d akken anwa i t-yewten? D Sidi Ṛebbi. Tfehmem? Dɣa yebda yettwali Sidi Ṛebbi: "Ah, acuɣer i txedmeḍ akka, a Sidi Ṛebbi?" Lameɛna di tidet, mačči d Sidi Ṛebbi i t-yewten. Nekk mi ara fehmeɣ Sidi Ṛebbi akken yella, ad fehmeɣ lumuṛ i yi-iḍerrun akken ilaq, ur yi-ɛerqent ara. Lameɛna ma yella ur ssineɣ ara Sidi Ṛebbi akken ilaq, ay ɛerqent, axaṭer ar ɣur-i ayen akken i yi-iḍerrun sɣur Sidi Ṛebbi, dɣa s-iniɣ a Ṛebbi ayen i yi-txedmeḍ akkagi. Dɣa d ayagi swaswa ara nɣer di tedwilt i d-iteddun. Lameɛna tagi d tanqiḍt yesɛan azal d ameqqran mliḥ, mliḥ, mliḥ. Axaṭer lukan ad issineɣ Sidi Ṛebbi, ur yi-ɛerrqent ara. Ɣas akken ur fhimeɣ ara, ad d-iniɣ nekk ssneɣ win akken swayes umneɣ. Nekk ssneɣ-t, nekk ssneɣ-t mliḥ, ur yi-ɛerrqent ara. Asteqsi wis sin. Asteqsi wis sin, ttḥussuɣ d akken amur ameqqran n wugur n umennuɣ akked ddnub d leḥmala n yiman-iw. Yal yiwen deg-neɣ akken i s-ihwa meqqar, dima zdaxel-is d aqcic amecṭuḥ, iḥemmel iman-is, iḥemmel iman-is lxir. Dɣa amek ara izmireɣ deg umecwar-agi n tmussni n Sidi Ṛebbi ad ǧǧeɣ aqcic-agi amecṭuḥ iḥemmlen kullec i yiman-is, akken ad imɣureɣ, ad izmireɣ ad ttmudduɣ i wiyaḍ, yerna ad nefhem s wallen d wul n Sidi Ṛebbi? D asteqsi ifazen, d asteqsi igerrzen mliḥ. D ayen ibanen, amdan mi ara yettimɣur yettbeddil seg uqcic amecṭuḥ alma yuɣal d ameqqran, akka? Ugur n imasiḥiyen d akken mi ara d-lalen d llufana di liman, anda i ttɣimin ttɛicin? Di temẓi-nni-nsen kan, dewwiren kan kullec ɣur-sen. Amecwar n tmussni n Sidi Ṛebbi yettawi-yi si temẓi ɣer temɣer. Acuɣer? Axaṭer ttwaliɣ Sidi Ṛebbi meqqer kter-iw. Imiren fi ɛad ad bɣuɣ ad rebḥeɣ Lmasiḥ u ad ḥerzeɣ i yiman-iw, ad bɣuɣ ad ɣerqeɣ di Lmasiḥ u ad ffreɣ deg-s. Tfehmem lxilaf gar snat n tenqiḍin? Fi ɛad ad ḥemmleɣ Sidi Ṛebbi axaṭer yettmuddu-yi-d, ad uɣaleɣ ad t-ḥemmleɣ axaṭer d leḥmala. Ihi d acu ara lemdeɣ ad xedmeɣ nekkini? Ad ḥemmleɣ. Dɣa ad afeɣ dagi belli mi ara yi-d-ittunefk, yif mi ara ttmudduɣ. Dɣa d bu i d-ttmuddun kan, nekkini ad ttmudduɣ ciṭuḥ i wakken ad ččareɣ leǧyub-iw. Mi ara d-issineɣ Sidi Ṛebbi, ad afeɣ belli mi ara ttmudduɣ yif s waṭas mi ara yi-d-ittunefk. Yerna lferḥ mi ara ttmudduɣ yif s waṭas daɣen lferḥ mi ara yi-d-ittunefk. Mi ara sferḥeɣ albaɛḍ, ferḥeɣ akteṛ d akken netta ay yessefraḥ. Tfehmem lxilaf anda i yella? Ihi, mi ara ɛiceɣ deg ubrid-agi, u ad issineɣ Sidi Ṛebbi, yerna ad ɣerqeɣ deg-s, akken uɣeɣ tanumi qqareɣ-d, ad d-ffɣeɣ si temẓi-nni. D ayen iweɛṛen. D ayen iweɛṛen mliḥ ad iliɣ ttferriǧeɣ deg iman-iw di lemri, bɣiɣ kullec i yiman-iw, ad ttɛiceɣ am llufan, iweɛṛ-iyi mliḥ ad beddleɣ dagi. Iweɛṛ mliḥ. D ayen iweɛṛen mliḥ. D ayen iweɛṛen. Di tazwara, ad ssutureɣ i Sidi Ṛebbi, netta i d-ittmuddu. Yerna yagi d ayen i d-jerrben aṭas n imasiḥiyen. Di tazwara n liman-nsen, ayen i ssuturen i Sidi Ṛebbi, ittak-asen-t-id. Lameɛna mbeɛd cwiya, ur sen-d-ittak ara am tazwara. D ṣṣeḥ? Aṭas deg-neɣ umi teḍra akkagi. Umbeɛd ad s-nenna Sidi Ṛebbi, acuɣer? Acu yellan? Bɣiɣ ad k-kkseɣ tuṭṭḍa. Bɣiɣ ad k-kkseɣ tuṭṭḍa akken ad timɣureḍ. Bɣiɣ-k ad timɣureḍ. Ur bɣiɣ ara ad tettezziḍ kan din ad tettnadiḍ ɣef tekciwin, meɛna bɣiɣ ad tnadiḍ fell-i u ad tesɛuḍ lɛalaqa yid-i. Dɣa wagi d lextyar, ya ad qqimeɣ d amecṭuḥ, neɣ ad imɣureɣ. Asteqsi aneggaru. Yella umennuɣ mgal ddnub, am wakken i d-qqarent Tira Iqedsen, axaṭer kunwi urɛad i tennuɣem mgal ddnub alamma d lmut. Yella daɣen umennuɣ nniḍen, d akken ad issineɣ Sidi Ṛebbi kter. Anda-tent tlisa n wa, anda-tent tlisa n wa? Melmi ara xedmeɣ wa, melmi ara xedmeɣ wa? Yelha. Yura i Iɛebṛaniyen, axaṭer kunwi urɛad tennuɣem almi d lmut mgal ddnub. Akka? Iɛni lmeqsud-is dagi ad nnaɣeɣ yid-s? D acu tettkemmil tseddart? Tettkemmil tseddart deg Iɛebṛaniyen 12, ad nezzi tamuɣli ɣer win yellan d aqerru n liman yerna yessawaḍ-it ɣer lekmal, Yasuɛ. Netta i isemḥen di lferḥ i t-id-iṣaḥen, dɣa iɛteb ṣṣalib, iɛfes ɣef ddel, yerna yeqqim ɣer uyeffus n ukersi n leḥkem n Yillu. Muqlet ihi win i iqublen taɛdawit am tinna sɣur imednuben, i wakken ur tfeččlem ara, ur tettaysem ara. Ihi amennuɣ n tidet mgal ddnub, d acu ara xedmeɣ? Ad ttmuquleɣ netta kan, u ttxemmimeɣ kan fell-as. Mačči ad ttnaɣeɣ yid-s, lukan ɣef lemtel ad tettnaɣeḍ akked tnefsit-ik. D acu ara k-texdem tnefsit-ik? Ad k-teɣleb. Kečč ad tettnaɣeḍ akked leḥmala n yiman-ik, d acu ara k-texdem leḥmala n yiman-ik? Ad k-teɣleb. Twalaḍ? Dɣa d tikta-agi ur nṣeḥḥa ara i nesɛa nekni, nɣil mi ara nettnaɣ akked ddnub, ad nxemmel, u ad nebda nettnaɣ yid-s. Xaṭi, amennuɣ n tidet mgal ddnub, d akken ad zziɣ tamuɣli-inu ɣer Sidi Ṛebbi. Amennuɣ n tidet mgal ddnub, d akken ad ɣerqeɣ di leḥmala n Sidi Ṛebbi. Amennuɣ n tidet mgal ddnub, d akken ad t-issineɣ kter, ad greɣ iman-iw, ad imɣureɣ di leɛnaya d tmussni n Sidna Yasuɛ Lmasiḥ. Amennuɣ n tidet yelha. Mačči d ayen n diri, mačči d ad teɣlibeḍ ɣef ḍɛafat. Amennuɣ n tidet d akken ad beddleɣ, ad uɣaleɣ am netta. Amennuɣ n tidet mačči akken ad ssusmeɣ tabuciḍant, amenɣi n tidet akken ad lḥuɣ ɣef waman yersen. Twalam lxilaf? Mačči lmeɛna n wayagi ur s-neqqar ara xaṭi i ddnub. Lmeɛna n wayagi mačči ayen i ilaq ad txedmeḍ ur t-xeddmeɣ ara. Ala, llant kra leḥwayeǧ ilaq ad tent-xedmeɣ, lameɛna mačči d wagi d amennuɣ-inu n tidet, amennuɣ-inu n tidet d akken ad t-issineɣ. Ad beddleɣ, ad t-id-cbuɣ, yerna ad t-ḥemmleɣ, u ttekleɣ fell-as, yerna ad ddukleɣ ar ɣur-s, axaṭer d netta i d tudert-iw. Abrid-agi yessufuɣ. Lameɛna abrid-agi, ar ɣur-i akken i t-id-njerreb, yeqqar-d belli ur yessufuɣ ara. Akka? Am teqsiṭ n ilemẓi-nni i d-ḥkiɣ. Ɣer taggara bɣiɣ ad d-kfuɣ s imeslayen-agi-ini, yerna bɣiɣ ad d-banen di tiliẓri. Yella wacu yellan deg-k yettemcabi ɣer Lmasiḥ? Acḥal aya seg wasmi tumneḍ? Acḥal i tettmuquleḍ di lemri-inek? Acḥal i tettmuquleḍ di lemri-ines? Mi ara ttmuquleɣ ɣer lemri-ines, tetteffeɣ-d tteswira-ines, dɣa ttuɣaleɣ am netta. Lameɛna mi ara ttmuquleɣ ɣer lemri-inu, d acu d-itteffɣen? Tteswira-inu, ttɣimiɣ akken lliɣ. Yerna asteqsi-agi yessishil-aɣ aṭas n lumuṛ. Acuɣer ara ttkemmileɣ ad xeddmeɣ ayen lliɣ xeddmeɣ, yerna ur yenǧiḥ ara? Ur yenǧiḥ ara, ur yebdel ara. Imi yella ubrid yeldin iheggan d akken ad t-issineɣ, d akken ad waliɣ lɛaḍima-s, d akken ad t-id-afeɣ, yerna ad iliɣ deg-s, ad ččareɣ s ccbaḥa-s d lhiba-s ara yi-ǧǧen mebla ma faqeɣ, udem-iw ad inewwer, mebla ma faqeɣ, ad iḍbeɛ tteswira-s d ṣṣifa-s deg-i. Mi ara muqleɣ di lemri-ines, ad d-tban deg-i tteswira-s. Tella ttecbiha gar-ak akked Lmasiḥ? Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-neɣ di tedwilt-agi-nni. Ad wen-nini daɣen kenwi tanemmirt i kenwi i ɣ-d-ittmuqulen di tiliẓri. Di leɛnaya-k, ma yella tesɛiḍ isteqsiyen ur ttsetḥi ara, ceggeɛ-iten-id i wakken ad nizmir ad k-d-nerr. Timlilit yid-wen di tedwilt i d-iteddun deg wahil n uɣerbaz n Lmasiḥ. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Aɣerbaz n Lmasiḥ. Amseflid-nneɣ ɛzizen, ɣer taggara ad k-id-necdeɣ i wakken ad tiliḍ d anelmad deg uɣerbaz n Lmasiḥ, yerna ad k-fkeɣ afud i wakken ad tdumeḍ, yerna ad teṭṭfeḍ deg uɣerbaz-agi iɣef ttẓallaɣ ad k-yili d tafat d ubeggen deg umecwar-ik akked Yasuɛ. Ɣef wayagi ad k-fkeɣ afud i wakken ad ɣ-d-taruḍ ɣer le site-nneɣ n l'internet, ad txedmeḍ ikayaden yellan, u ad ɣ-d-tceggɛeḍ isteqsiyen-ik neɣ ayen ur tefhimeḍ ara. Ẓriɣ belli aɣerbaz-agi yeskar-d aṭas n yisteqsiyen d leḥwayeǧ i k-yellan d tijdidin. Nebɣa ad nbedd ɣer tama-k, yerna ad k-nefk afud i wakken ad s-tefkeḍ ul-ik merra i Sidi Ṛebbi. Amin.